Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. C'est un plaisir pour moi de vous retrouver aujourd'hui. Dans la région du centre-sud, des individus armés ont visité le village de Yalga, dans la commune de Gombousgou, dans la province du Zoundouego. Au cours de leur incursion, les assaillants ont enlevé le chef Kogluogo de Yalga et incendié la salle de classe d'une école. Le gouvernement burkinabé appelle la population à se départir de tout esprit de communautarisme préjudiciable à la paix et au vivre ensemble au Faso. Cela fait suite au constat fait sur les réseaux sociaux depuis la survenue du drame de Nouna en décembre dernier. Le gouvernement dit regretter les propos haineux et condamne l'apologie de la terreur. Il invite les personnes victimes de menaces à saisir les autorités compétentes. Le Sénégal est en deuil depuis le samedi nuit passé. Pour cause, deux bus de transport en commun sont entrés en collision à environ 250 km au sud-est de la capitale Dakar. Selon les témoignages, une roue d'un des bus a éclaté, créant la perte du contrôle du véhicule par le conducteur. Le bilan provisoire est de 40 morts et près d'une centaine de blessés. Un deuil national de 3 jours à compter de ce jour 9 janvier a été décrété au Sénégal. Pour rappel, un drame du genre a eu lieu en Côte d'Ivoire le jeudi dernier avec 14 morts. Les 46 soldats ivoiriens emprisonnés pendant 6 mois au Mali ont rejoint samedi dernier la Côte d'Ivoire. Avant d'atterrir à Abidjan, les ex-prisonniers ont fait escale à Lomé pour témoigner leur gratitude au président togolais Faure Gnassingbé. Leur retour intervient au lendemain de la grâce présidentielle que leur a accordé le président de la transition malienne Assimi Goïta. Une grâce présidentielle qui arrive aussi après les médiations des autorités ivoiriennes, celles de la CEDEAO et togolaise. Pour rappel, 49 au départ, ces soldats à leur arrivée ont été accusés d'être des mercenaires et condamnés à 20 ans de prison pour atteinte à la sûreté de l'État. Trois autres des femmes soldates avaient été libérées et condamnées à mort par contumace. Ce flash info est terminé. Merci pour votre fidélité. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Tẽne yibeoogem sẽn bɩse Saban Television getba tõnd paam lame laafɩ la sũ-noog pʋgẽ n dɩk kɩba koeesa ne moore n na n pʋɩ ne yã d na n sɩngã la ne zũn-weo province a kɩba yam sã n bɩse tɩ d na n wilg lame tɩ be sẽn pa sakd n leb n tʋme tɩ nebã rãmb kɩtame tɩ b gom b yelle bãng tɩ yaa babg ning b sẽn boond tɩ centre sɩɩda yelle la d sẽn gomdã tɩ neb n yãk yam woto n bob b zab teedo n kẽ gũmbusu commune wã yaa tẽn-bɩ ning b sẽn boond tɩ yalga la b sẽn kẽ wã la b sẽn ta be bãng tĩ tɩ yaa kogl weta taoor soaba la b kell n yõk wotone n loone la taoor tɩ b looga ad b kell n gesame n lob bugum ekolsa karen-dot wotone wakat kãng tɩ Burkina Faso goos neerã ad bãmb zẽka koɛɛga n maan sũ-sãangã ne koɛɛs kẽer wotone. Burkina Faso goos neerã kota nin-buiidã fãa tɩ b zãag n mense ne bu-welsg manesem la bu-welsg goamã t'a yaa bũmbu a sẽn tõe n wã ne weel taaba la a leb n tõe n wã ne welg taab la zu-loeese nin-buiidã vɩɩm ne taab wɛɛngẽ dẽl yaa sẽn kɛɛ neb sẽn wilgba tɩ bãmb toolame n yã tɩ réseaux sociaux rãmbã zutu hal sẽn sɩng ne nuunã yell ning sẽn maana be desambrã kiuugã koeesã lagm n zẽkda réseaux sociaux rãmbã zut wotone sẽn yaa koeese sẽn tõe n wã ne zĩn-wilg buud toor-toore yaa rẽ n kɩt tɩ goos neerã wilgd n tɩ yaa ne sũ-sãng la bãmb yã koe-kãensã tɩ yaa wẽnnaam koeese yaa koees sẽn pa sõmbe a tõe n waa ne sãng hal wʋsgo dẽ la b toorame n kose ned nins fãa sẽn wa n tɩ mika tɩ b bugsdb lame n bob pẽneg pãn-dãmbã tɩ b sulg n gese. Senegal tẽngã rãmb yẽ ad bãmb bee sũ-sãang kãseng pʋgẽ wotone bale neb ka tɛka n maan kaalem beene del yaa sibra sẽn looga yʋng a võorame ad yaa bis rãmba yiib ra tɩ wilg tɩ mobila wogd wogd ning sẽn wokd b nebã bãmb b yiibu n fão taab wotone n wã ne yella woto bɩ bãnge tɩ fãoobã me sẽn maan n zĩig ninga wã yaa kilo 95 ne Senegal na tẽngã sẽn yaa Dakarã d sã na n tik ne kaset rãmbã b yeelame tɩ yaa mobila yembrã a pine wã. N pusg wotone n kɩ tɩ sofɛɛr ra pa leb n tõ mobile ye. Yaa re me wã ne yaa tɩ b fõ mobile ye wã t'a yɩ sabaabo tɩ pipi gɛɛl n yẽ tõnd sẽn nan tar kaa neb yeelame t'a neb sõore sẽn ta bãmb pista la a nii la sẽn maan kaalmã sẽn pʋgl sõorã yɩɩda bãmb koabga la zak wotone. Yẽ me kẽesa Senegal tẽngã tao dãmb sũ-sãng kãseng pʋgẽ tɩ b yãk yam woto n dɩk rasmã tãabo tɩ tẽn-tõrã rãmba na n yãb nin-kãensã woto. B na n sɩnga la janvier kiuga rasmã waya wotone tɩ sã n na n maan tẽegr me rasmã sẽn loog wotone Côte d'Ivoire tẽngã pʋgẽ me yel-kãngã buud n tʋmbe tɩ pʋs n yɩɩla Musa sẽn loogã yẽ sabã a yɩɩ sabaabo tɩ neb sõor sẽn ta bãmb 14 kell n maan kaalem sẽn pɔgl b be me sõor yɩ wʋsgo. Ad Côte d'Ivoire, b sodaas 45 bãng tĩire tɩ nin-bãmba b sẽn da pag bãs roog wotone Mali tẽngã sẽn ta kiuga yoob tɩ b zĩnd be wã b lebg n paam n siga tẽngẽ wã Côte d'Ivoire sɩbrã sẽn loog woto la tao tɩ b kẽng Côte d'Ivoire wotone ad b pa kẽng tɩlg tɩ b tek n yalsa Lome wotone n na n kelle n pʋʋs Togo tẽngã naaba Faure Gnassingbé neb sẽn maan bũmb ninga fãa n kẽnd la b yẽs la b gom n sõngẽ tɩ fãa naag taab woto tɩ bãmb na n paam yolsg wotone wã. Bɩ bãng tĩiri tɩ yaa sẽn kẽed ne Mali tẽngã tao dãmba sẽn kell n sugs nin-bãmbã yellã b sẽn boond tɩ grâce présidentielle la a vẽk n beoog bala la b paam sore n na n kẽ Côte d'Ivoire. Bɩ bãng tɩ sugs kãensã fãa wã wa n tɩ mikame tɩ sug kosgo la yẽsgo n da reng taoor wotone. Côte d'Ivoire tẽngã rãmb tʋma neba, CEDEAO rãmb yiisa neba, Togo rãmb yiisa neba yẽsga sẽn naag taaba n wa n tɩ wʋm bi-kãensã wotone. Bɩ d maan tẽere tɩ sɩngrã wotone ad b yɩ bãmb 41 woto sẽn yɩ Côte d'Ivoire n tĩim Mali tẽngẽ wã tɩ b kell n koms wotone wilg tɩ yaa neb b sẽn tʋme tɩ b kelle n wa sãam Mali tẽngã wotone laafɩ del kɩtame tɩ b sẽn kell n pag bãmba goamã yɩa wʋsgo, yẽsga yɩ wʋsgo, goamã yɩ wʋsgo la rẽ fãa pʋgẽ b wa n tɩ bʋʋ nin-kãensã wotone la wa n tɩ mikame tɩ bãmb 45 b yeelame tɩ ned fãa ad yaa bãens roog yʋʋm pisi la b kõa pagba tãab zĩnd soka tɩ b ra reng n kõ bãmb sor tɩ b looge bãmb dãmba sẽn pa zĩnd bʋʋdẽ wã b yeelame tɩ bãmba b balg b la yõod tɛk bãens roogo. Sãn-biisɩ dɩl kɩba kãensã bal n da be d nus tɩ d na n pʋɩ ne yãmba d pʋgd la barka Wẽnna sõsgd laafɩ la kell n pae Savane Télévision a gesg zugu.